우돈 얌나 잠자바 누빠 마사 아마khakni. Mahak tabak suba talli, tumduna taligalli. Adubo, uton toy na nungay trabaso, jaba takpa wata na horakpa, nupa macha amakakni. Mapana mahak pupikling ay dagihaw na maning tunganduna ta, laklami. Matam na asumhaw kituna, mahaki mapabong aduso, sonzilaklami. Noong madi, mapabong adu masagi tungi punsigi da magkalladuna, nungay taba wakal, kalladuna lerami. Noong isa asiso, asum-masum sonzilaklida. Isa sak na naitom yoksaba tongpok mahag asiso, matantal. Noongan badagi na namitaba pauba, jabaga tumbaga tawdo na talay di ba nito? Oh, mahag na haying karam na hinghugan ikan ba da? Ay, tongpam sapang gamata kang rin itaw ribas. Karam tong na ihicha asi, tabak siyaningan ganitaw ribasi di. Asok ko iba matamasi, mangundang ngang buwa matamanakong asida sanggidra ganita. Manakong sida mapangmayama din na pulabra, karino kang dem ni masiba. Baji, 상고없는 미우바, 짝 아마카다오래. 이씨, 이행운에. 하이, 나 진나야 땡되는 거 상고움 탁기부가 야르고. 이행운에, 파몽 시드기가 바꾸는 거 시절락 드는 거 떠오리네. 아이는 콜락바 이자 안에 드는 루는 떠오르보기 마해인이네세. 오 바지, 야래. 뻑분나 싸고 콜락분이지. 그냥 꾸인 하이기 도리게. 떠오르지 이행운에. 미는 콜락바니 이드나. 다시행 나 하이리바 시파우보다 타즈되니 마세. 하이, 투넘 따오거라. 묘차바 낭나 돈 붕어 호이드네. 아묵도 잘라줘. 인콜 삼발라 시소 소홍보다 로에. 우사카라 다시 하이바 시소 다데. 이젤신의 핵톡노 와리에도 무슨 리로보다 마토아야 시소 묵농아이 기로이더린다. 수쿠이바 마담마시 농마다 깐능 낭사이 들어가니다. 다마이자오. 눅시다. 마탐마도. 다마이자오. 하이, 까리누네 낭보. 러복 뭐야? 늦사비 있자매니 상관우네. 허우 홀라분이 네붕어. 아이디 이까호부까오이. 아도 다마이자오. ngasi기 싹이 음시보 까리요이는 부비력라게. 싸바 라라바. 라오. 싸미나라시. 나타이오시 미루얼리바니나. ngasi디 사나앙어 보이는 떠오래해. 싹시가 마이디 야우드레 붕어. 라오. 예. 이거 부까오이. 망그라 아야이바 마수 이웃기바니. 아두나 낭 핵자로. 다마이자. 한딱세 이시디 농수 티누아이나 마타 따키들. 라우훈 그래 하이바 시보. 농가 따락 들어가디 파를 까마 이따 따로 이들 다마이자. 농이디 칼루는 망아야디 자라 소이드나 헬라니코이. 낭보 로우 버기 와카를 레이라브라니. 농기 와가 항이시보. mayamna haraga aduk laurang suba itai patpa khara tawraga dum leiraba nahakna ba. Koino da tamaija. Aisu mayamna tawnari mayam asi lau udrabasi loina khangini kaino. Aina khangdragabu tamaisaunabo aibu neglakliba asi neglakhidra. madumadi chumine heiba. Tawbagibudi khanjilludabani. Sahi khudingi nayamgi laukse inauna ubuga chap manaribanido. Khangde 타제로바 하이기더라 하이버기 하이라더라 이나오 여기더라디 럭시 우벙함가더 만디부 따마이자 아이 럭수구닝 아두부 아묵수 핵남가더 만다바 이마 바바는 까링마타수 담비람 번났다바니나 민원데 핵 하이제로 봐두수 마로 고분이네 타제바 아마 레이나드라바디 미네 핵다 삐능디도 따마이자 또 우버기부디 라이라바 ing원다부 까나나 마록시는 닝가니 하이버기다 하이 동네 ay hukkalagi he. Karino nang nahariba wadubo. Nati, asuk ko ibasi. Sahi khudingi inawag sharuk tamdarbane. Tamaija, si, amukta pamtabiyo ba? Nanawagidamang iyamana tawbiba singada. Ay, loy na kangze. Nanaw na haijabadi. Ay gini haiba saruk asini haiba ama paulay tabase. Masigi nung haijade haijabanida. Se. Law u haiba se. Naitom hingba nangidi. 우드라버스 쌉만이. 라우 우르가 나 꼭수마 타사니 나 소아스 봄티니. 아이보 이노기 아와만 마틱사나 삐드라바니.
ꯇꯥꯃꯩꯆꯥ, ꯁꯦ, ꯅꯅꯥꯎꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯂꯨꯕꯅꯤ. ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯅꯥꯎꯗ ꯍꯩꯊꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯅꯥꯎ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯖꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯇꯥꯃꯩꯆꯥꯎ! ꯇꯥꯃꯩꯆꯥꯎ! ꯍꯩ, ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯇꯥꯃꯩꯆꯥ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯨꯡꯉꯧꯅꯤꯅꯦ. ꯍꯥꯏ, ꯄꯨꯡꯉꯧ! ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯤ? ꯂꯥꯎ, ꯆꯪꯉꯣ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯃꯣ? ꯇꯥꯃꯩꯆꯥ! ꯇꯥꯃꯩꯆꯥ! 이태마도 타마자! ꯍꯩ, ꯅꯇꯩꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯍꯥꯏꯌꯨ. 타마자! 이태마다 이차 누빠 아마 방자오래. 타마자! 하유, 그래도래. 이상하면 방자라보고. 헤이, 웅어, 넌 아득 누가이더니 얘기보디. 헤이, 웅어, 하유, 나는 로리고 와도 가리노. 타마자! 이때마다 샤누 바두고 시내람라가 대방 발라시부 타도 괜히 타마자. 그리 하이바. 마도 오이비하로, 마도 오이도 구이하로. 마도 오이비하로. 타마자 아무것도 따타비고 너 나오고 뻔한 쌈이냐시. 타마자, 너, 라오, 아고의 뻔히 그 잘라시. 오, 분치 아와 농아이기 띵캉 마야이 짜만 만앙드링아이 낭디 따이방 타독도나 쌀랍고 아노 분치 농아이 마하 마땅람다이 땅깎까시다 낭디 닝아이는 뚱카 구이드나 라이람라고 분치와 모 나오는 마연 쫑한 미람이 낭보 그나기도 막 타와이 마짜시고 이밤도 칭나람드나 짤리브나 나 아이 헨디 ay handak ki mapoga si Pianante. Tonglen, iyeng, natay mo si, nayaman na kauli ba si kumagkidre. Noong mata ay ginaksum na tungkirap. Ngasi di, ay nanaksum mamatang nandrabaso, simbal tong ngasi nagihik na kapsa ba si Taraga, ngay da niya atak. Nung siya masaktam masibo, ikut magnalayron chan nga ni Kanada, 나야먹이 타모에 농다디 목펑 마신 강다나 따오 그래네 나오. 타마자, 세, 아마이바 술랭신드나 레이. 나나오 생기세. 야먹이 타모에 농다 싹리고 마이리에도. 이리바 앙시기 칼라드나 아묵다디 못hat 비고바 타마자. 주칼로바 따오다나. 나이 톰 하오락리바 마이리가 시나 항상 친마 통나 마이 와이락리. 혹시 아이네 따오다가 시부까리나. 통렌. Si, ang sinang puto na sat ka. 타마자. Tumliba mama si bukog na lipalit na kapilit taway masasig konjela sila. Ay utat na kayo. Now, si, mamalay trihay bakang jingay nang puto na sat ko. 타마자, 야문 하이비바 누구까리노. 세, 이샤시 마풍마리 파락보 파오디. 나오수 마팅 아둑덕지게. Ang asibo po doon sa kro highway to madi Tamajaw. Adom na di highway ganun ninanawda. Si, Tamajaw, Pabolo, itay magmataw mga masita di mapungpa na magtapantog na bataw siya Tamajaw. 이봉아, 나 아무것도 부탁하는 것도. 이거 와 한게, 마이자, 나 길로 이나비시, 가람 볼로 있는 게, 이바다요. Tamajaw, si, doon na layla no ba? Tingsin krani ba matamsi? Ipaamay ba na hangli ba si Tamajaw? Masiha na magtapa kung bibigro. 세, 이바와 하이기. 농치다 볼로 이바, 마이리다 볼로 이바, 나이로는 다 볼로 이바 하이드는 라이리바, 마이타이에 거의 바타바 홈무시다. 이자나 바 몽무도 아무것도 하이. Iba, nasagi apamadi. Mayroon chan mo din oy. 파리. 하이, 나하, 세, 앙앙어도 윤탕나 먹시다. 아무것도 타모라. 망도 따드나 라이리부 타박싱시, 아무것도 하나 투판 기나부터 없이. Gani ipo.
ꯃꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯂꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯃꯆꯤ ꯃꯆꯤ ꯎꯡꯂꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯃꯕꯨꯛ ꯏꯟꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯇꯥꯃꯩꯆꯥꯎ! ꯇꯥꯃꯩꯆꯥꯎ! ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯍꯥ! ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯃꯩꯆꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯣ, ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯀꯦꯁꯦ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ, ꯂꯧꯔꯨꯔꯅꯨ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯃꯩꯆꯥꯎ! ꯁꯦ, ꯌꯦꯡꯉꯨꯏ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯂꯟ-ꯊꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯁꯤꯒꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯜꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯁꯛꯅ ꯅꯥꯎꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯃꯩꯆꯥꯎ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯃꯩꯆꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯥꯎ, ꯇꯥꯃꯩꯆꯥꯎ! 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 ꯑꯣ, ꯏꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯍꯨ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯏꯇꯣꯝꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯖꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯀꯣ? ꯑꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯜꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯂꯟ-ꯊꯨꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯄꯥꯝꯖꯈꯤꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯈꯦꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯕ ꯑꯗꯨꯇꯅꯤ ꯇꯥꯃꯩꯆꯥꯎ꯫ ꯇꯥꯃꯩꯆꯥꯎ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯑꯃꯕꯨ ꯏꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯤ ꯇꯥꯃꯩꯆꯥꯎ? 바지! 호바지! ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯞꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯏꯇꯣꯟ ꯄꯨꯡꯉꯧ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩꯁꯤ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯌꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯀꯞꯄꯤꯅꯦꯕ꯫ ꯏꯄꯨ ꯆꯥꯎꯕꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 15 ꯌꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯆꯥꯅꯣꯕ? ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ꯫ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯈꯪꯏ꯫ ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ꯫ ꯃꯄꯥꯗ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯁꯤꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯈꯟꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯗ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯇꯥꯔꯨꯆꯣ, ꯌꯦꯡꯉꯨꯆꯣ, ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕꯜꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯈꯦꯗꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯁꯨꯕꯅꯤ ꯅꯣꯝꯕꯅꯤ ꯈꯪꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯅꯪꯗꯧꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯁ, ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯕꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦꯅꯦ꯫ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯁꯨ-ꯆꯥꯝ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯣ ꯕꯥꯖꯤ, ꯁꯦ, ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯅꯆꯥꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯨꯝ ꯂꯥꯛꯀꯨꯝ ꯇꯧꯏꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯨꯅꯤ? ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯔꯦꯟ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯏꯔꯩ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯀꯜꯂꯕ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯍꯣꯟꯕ ꯆꯥꯅꯗꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯅꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥꯕꯒꯤ ꯍꯤꯊꯥꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯇꯪ ꯏꯃꯥꯏ ꯆꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯇꯝꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯇꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯄꯥꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡ ꯂꯝꯇꯥꯛ ꯄꯤꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯅꯆꯥꯅ ꯃꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯖꯩ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯨꯔꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯖꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯏꯆꯥ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯏꯅꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯣ, ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯅꯐꯤ ꯅꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯆꯣ꯫ ꯑꯁ, ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯕꯥꯖꯤ? ꯍꯣꯏ, ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯏꯔꯨꯖ ꯃꯥꯏꯊꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯥꯝꯃ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯕꯥꯖꯤ?
ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯕꯨ ꯃꯥꯃ ꯀꯀꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯃ ꯀꯃꯥꯏ ꯀꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯄꯥꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯕꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯗ ꯏꯔꯨꯖ ꯃꯥꯏꯊꯖꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯎꯇꯣꯟ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯏꯔꯨꯖ ꯃꯥꯏꯊꯖꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯅꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯆꯥꯂꯅꯤ ꯇꯥ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎ ꯇꯥ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏ 이붕어 동랭 타자든 이나오디 렉상 아시다 링토럭리버시고 다다 너나우수 ꯄꯥꯎꯅꯨꯡꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯛꯇꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯧꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯂꯕꯅꯤ 까이디다 이나오는 락보보 어도 나시는 거나 다북자호 아무것도 못내 옌비요 농시크라바 이짝이 마이통을 씨부 우르가 그나하부 능싱럽게 하이버다 아무것도 못내 옌비요 그리노 거나 오이르버너네 하이 이나오 동네 내 아무디 락신 멍함들이네 다다 ngasi디 kaururaba wari mapuraduna iyambagi naktam 콩도이락리버니 다다 멍들 립리번 하세 어때이 그나수 나tte 다다기는 이짤 아이기는 이암부 싹라바 농가 크라바 농시 크라바 주라도기 나이돔 탐람바 타와이 마사도기 무뿡파라바 미땀 마마칵미다다 그리 하이바 오 라오 이파 구원게라 다이벙다 아뽀비 마삭 강나오드라바소 이사기 아무튼 nga이르바 이마리 아이레 통렌 나기 아숙 짜우 마띵일라만 내야만 까이다웅도 싱멍함나로 다다 너나오나 dum나 간자키베디 레이티 마학부 이사색나 곤자락박일라만디 ngasi iyambagi mittagi sinthariba ichabu nungsibagi machuasina pensarina naugidi ipagi ibungo lao chango mangda lebliba ase nahakbu hekpokjabi palemi imadugi hekpokminnaba mathak thangba imari nahaknane ngasidagidi mama haina mingaugadabanigo 바지 ngasi디 나자기 탐모에는가 카망함드나 자글리브 마이리야시 바지기 미농시기 이릭거드는 못hat뻥 남나로이 칼라브라니 바지 바지는 떴던 하이바 아이부 아복분나 사나띠 하이브도 아이수 강해 그리 아이바 바지는 아뚝기비브 미농시야드나 빨리 미마기 아무튼 하이바 이마리 마하기 마팜다 아이 이사부거나 아노 삭닥자방 남기디 농마디 마팜마시다 랩라니 하이바 빨리 mapokpini na sagi kumnian manganda tamlam kine baji ipagi ibungo kalaba brazagi sapu asidagisu masigi saina asina mahilani nungsikraba isagi mo manokpa saktam maduna mali masidagidi atoibani kanna hinglakpani adubu ngasi yokpiba ehakkidamak sintarakliba isagi mitkipi irik asina laitingliba maithong asina saruk chama heli ipagi nungbu pelhanbadi kadai ipagi piji asina taithoke icha kappa yade se icha kappa yade 통렌 세 만웅다 쌍시 ngasi ipa isa sakang mai khang na banamit asidi 케로이네 사라시 이봉어 세 쌍시 낭 마마기 라샹아시다 라샹아시다 빨리 바하이라싱아세 비네 사라가 한기다 이봉어 라오 쌍시 잉어이 ngasi nangbu paba na mapammasida puraklibase isabu mapaigi ipamdagi lapkinaba nattedo ngasi maitay khoigi ina laisang ngasidagi ichana dansingadaba mahilausing kaya amalay lao sangsi ipa-ipugi na tungina at sauba nonglay na humdok pangamlaroy daba maitay yumbi magkaram na yung gani haibado lai siyang nga sidagitam lurasi
Hai, naku, ini musang lagtribane. Laksare, Mama.